Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Kĩla mũthenya maũndũ kauta nĩmekĩkaa Ũkambanĩ, Kenya yitũ na nthĩ yonthe, na nĩkyo kĩtumi nĩ vaa ngũnengelelye maũvoo asu. Nĩkwĩa nĩũnengaa maũvoo ma w'o, maũvoo maĩkĩĩthye, maũvoo makele mavuti mombanĩtw'e nĩ andĩki ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo nthĩnĩ wa kameme kaku ka mavisa kala ũkendete na kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe ka Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda e vaa aũnengeleelye maũvoo kwa nzĩa ya meko. No wambĩe ũtweet at Mũtongoi TV KE, Director Mwema, ũtũmĩte hashtag vilingi wa maũvoo. No ũtwatie nthĩnĩ wa mĩtandao ĩla ĩngĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye, kwa woni waku ta mũndũ, nũkwona kana ngwatanĩo ya NASA yĩ vamwe kana nĩyakwie? Ngwatanĩo ya NASA yĩ vamwe kana nĩyakwie? Ũtũmani waku wĩndũmĩa kwĩsĩla 23915, 23915, nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ vaa studio. Na ĩndĩ, aa nĩ amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya kũmbany'a wũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko nĩyathoka Makueni kũsisya Makueni yĩyũmbanĩtye ata. Mũmbunge wa Machakos Town easya yu nĩ ĩsaa ya ũteti wa maendeeo, ĩndĩ ti ũla wa mbaĩ. NASA no ĩnakwatwa nĩ maweku, yo kĩĩ kĩũtetya ngũkũ nĩ kyaũ? Ĩtina wa MCA wa Ngũũ Masũma kũtiwa nĩ thayũ, savalĩ ya mbunge nĩyambĩĩa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na kalivu nĩ kenda ngũnengelelye maũvoo. Ngavana wa Kisii James Ongwae na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' nĩmatongoesya kamitii yĩ mwanya ya kwalany'a ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko kana Devolution Conference Planning Committee. Ũmbano ũũ wĩvanĩwe kũsisya ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Makueni yĩyũmbanĩsye ũmbano ũũ wa silikalĩ sya mũtiũko. Nzama ĩĩ nĩyaweta kana nzanzo ya ũwau wa corona nĩ ĩmwe katĩ wa syĩndũ ila sya vata syĩkwĩthĩwa syĩsiw'a kwa ala meũthoka ũmbanonĩ ũũ, vala andũ mbee wa 6,000 mekwĩkwatĩw'a kũvika ũmbanonĩ ũũ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩethokete ũmbanonĩ ũũ na nĩwe ũkũtũvuvĩa vilingi e wa mbee mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kamitii yĩ mwanya ya kũvanga ũmbano mũnene wa devolution ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kamitii ĩsu na ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Kisii, James Ongwae, ũmũnthĩ ũũ nĩyavika maovisinĩ ma ngavana vaa kauntinĩ ya Makueni kũthyũngũlũla ũndũ kaunti ĩno yĩyũmbanĩtye kwondũ wa ũmbano ũũ mũnene na ũla ũkwĩkwatĩw'a kana ũla ũvanĩĩwe mwai ũsu twathi. Ongwae e na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o sya mũvĩa wa mũtiũko kana devolution, mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ, ndongoi sya ngwatanĩo ya magavana kana Council of Governors, o vamwe na seneta wa kaunti ya Homa Bay, Moses Kajwang'. Kwa ũneeny'a na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũũ na kĩla kĩũkonya ũvĩndũku wa nzeve kana climate. Ladies and gentlemen, the theme of this conference, Multilevel Action on Climate Change, is a theme that is relevant to us as a country because of the oscillations in climate at the moment, and is a theme that is also relevant for devolution because you cannot develop unless you have taken care of climate, all the aspects of climate change. O ĩngĩ, Ongwae nĩwaelesya kana matambya nĩmekĩtwe kũĩkĩĩthya vai mũndũ o na ũmwe ũte mũsanze nzanzo ya ĩkua ya corona ũnwĩthaa yĩtĩkĩlw'a kũlika ũmbanonĩ ũũ. Since this is going to be a physical meeting, one of the issues that brought us here, which we were discussing with the governor, is that everybody who is attending the conference must have been vaccinated. And that the service providers in Wote and in the other major areas where the visitors, the delegates may stay, like in Makindu and other, Emali and other areas where they may stay, the service providers should have also been vaccinated. Ngavana Kibwana ayĩelesya ũndũ kaunti ya Makueni yĩyũmbanĩtye kwondũ wa ũmbano ũũ. We are very happy that His Excellency the President will come to the conference. Former Prime Minister as well, the Deputy President, and other high-ranking officials, as is customary in devolution conferences. One aspect that I have requested, if it can be firmed up, because there has been previous conversation about it, is that we have side events or a side event which involves grassroots climate change people who are dealing with that and civil society, so that we can have that conversation as well. Ndongoi ii nĩsyatambũka sukulunĩ wa ũme wa Makueni Boys, na vala ũmbano ũsu ũkethwa ũitwaĩw'a Seventh Annual Devolution Conference nĩ ũmbano ũla ũkwĩkwatĩw'a kwambĩĩsya matukũ 23 ma mwei ũsu twathi, mwei wa 8, na ũithela o matukũ 26 o ma mwei ũsu. Mũtongoi TV kuma vaa maovisinĩ ma ngavana vilinginĩ wa maũvoo ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Tũuma Makueni, tũũka kauntinĩ wa Masakũ na maũvoo makonetye ũteti, vala mũmbunge wa Machakos Town, Victor Munyaka, nĩwakwata aatĩĩi angĩ mbau ma kyama kya UDA kũtanĩa ũsindi wa John Njuguna, ũla ũsindie ũnyuvani mũnini wa kĩlio mbunge kya Kĩamba. Munyaka aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaasya kana yu ti ĩvinda ya kũsakũa ene nthĩ masyaĩtye mbaĩ, ĩndĩ nĩ ĩvinda ya ene nthĩ kũsisya ndongoi ila itonya kũmatethya. Ĩngĩ, Munyaka nĩwonany'a ngenda ya kwĩsa kũkitĩa kĩvĩla kĩnene kya kaunti ya Masakũ. Daniela Mwongela nĩwe ũkũtũnenga maũvoo aa. Nĩvatonyeka mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Munyaka, songa ũtw'ĩke ngavana, ĩkenda twone syĩndũ ila sya kaunti. Kwoou nyie ĩyoo nĩ na mũkutano vandũ, neew'a andũ maneena ũu. Last week nĩnaĩ o vangĩ, neew'a andũ maneena ũu. Na nĩnĩmanengie 2 months. Yu kũvika mwei wa 10 nĩw'o ngũka nĩ declare. Nĩwete kana mũndũ ngaya kana ngũsonga vaya ĩkenda nĩmũokoe andũ ma Machakos County. Mũyumbe nĩwaelesya kana o kavindanĩ kakuvĩ nũkwĩthĩwa ndaalyũka na kũĩkĩĩthya ndeto isu sya kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũmũvetangĩa mathĩna maingĩ ala maendee na kũmwĩkũmbĩla ũtongoinĩ ũla wĩvo. Lakini nĩngũkita nginya, ona ethĩwa nĩ vaaya nĩmwĩkyote, nginya mũkwate kĩla kyenyu mwaĩle ũkwata, kana ti w'o? Munyaka aneena ndeto ithi kavindanĩ kala evikĩte kũnengane mbasi ya amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa eĩtu na imwana wa Kĩkumbo, ũla wĩ Ũkamba wa Kalama. O ĩngĩ, mũyumbe nĩwamũkosoa vanene minista mũveanĩ wa kĩsomo, Professor George Magoha, nũndũ wa kwenda mbasi sya sukulu itũmĩawe na amanyĩw'a me oka, na ti andũ ala methyũlũlũkĩte masukulu aa. Kwa hivyo, Bwana Magoha, unajua, yeye is just a technocrat. Haelewi mambo ya siasa. Haelewi mambo ya shida ya wananchi. So, sisi tutaenda pale bunge and we are going to censor him. Kwa sababu sisi kama waheshimiwa tukinunua bus, tunanunua bus isaidie wanafunzi na isaidie wazazi na wananchi. Kwa hivyo we will take that thing to parliament so that actually we'll petition the education committee of parliament ili wamsummon, ili asiingilie mambo ya bus ya mashule. O metho na kũlika siasanĩ sya Kĩamba, mũyumbe nĩwaelesya kana ũsindi wa kyama kya kĩũteti kya UDA nĩ wonany'o wa w'o kana Akenya yu meenda ngwatanĩo na kũeka siasa sya kĩũteti kana kũaanw'a na syama sya kĩsiasa. Kenya can exist without tribalism. Kwa sababu hao watu wa Kikuyu wa Kiambaa hawakufuata viongozi wao ambao walikuwa wanasema wapigie a tribal party. UDA is a national party and we want Kenyans to embrace national party, not regional party or tribal parties. Kwa hivyo hii mambo ya kuwa na chama cha kabila, sisi kama wanasiasa hatutaki. Tunataka Kenya yote iwe united. through our national party. Ovisi wa kĩlio mbunge kya Masakũ wĩthĩĩtwe ndwaĩsya walany'o wa ũnengane mbasi kwa sukulu sya sekondalĩ, vala ĩno nĩyo mbasi ya 20 kũnenganwe kwa sukulu ii. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel. Tũsonge na mbee na maũvoo makonetye ũteti. Ngwatanĩo ya National Super Alliance, ĩla yaetete vamwe ndongoi ya ODM Raila Odinga, ndongoi ya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndongoi ya ANC Musalia Mudavadi, ndongoi ya Ford Kenya Moses Masika Wetangula na Isaac Ruto, syĩvo ndongoi ingĩ, nĩ ĩmwe katĩ ya ngwatanĩo sya kĩũteti ila syaĩ ndũmu nyuvanĩnĩ wa mwaka wa 2017, ĩla Raila Odinga wakethanisye na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyambĩĩie kwalĩka, na kũvikĩa vu mwalĩka ũũ nĩwĩte ngwatanĩo ĩĩ ĩkathengeea mũthya wayo. Angela Musee kuma Mombasa nũtũmbanĩsye ngewa ĩũlũ wa ũndũ ngwatanĩo ĩĩ yĩ kĩtandanĩ kya mũwau mũvinyĩĩe o mũno. Seneta wa kaunti ya Kakamega, Cleophas Malala, nĩwaweta kana ĩvinda ya ndongoi ya kĩama kya ODM, Raila Odinga, ya kũthũmũĩa maũndũ ma kĩũteti na kũnenga ndongoi ingĩ mwanya wa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũkĩte ta ũvikie. Na unajua, sisi tumesema sasa tunataka tugeuze lineup kidogo. Tungependa Raila Odinga, pia wewe usupport watu wengine. Wewe usimame kando kidogo, sasa ulete watu fresh. Na yule striker ambaye sisi tumeona anaitwa Musalia Mudavadi. Sasa baba asimame nyuma ya nani? Musalia Mudavadi. Sisi tunaambia Raila yeye akuwe statesman, akuwe mzee wa taifa. Yeye aende akae pale, aone vijana. Aineena kĩkalonĩ na ndongoi sya kĩama kya ANC vaa kauntinĩ ya Mombasa, Malala nĩwaweta kana kuma yĩla ngwatanĩo ya NASA yaseũviw'e, ta vaĩ wĩw'ano ĩndĩ waanangwa kwa nzĩa itakũeleeka. Si wakati tuliumba na tulibuni muungano wa NASA, tulisema kwamba tunaenda kuwa na rotational leadership, kwamba tumsupport kiongozi mmoja, we must have one leader at a time. Na sisi tukasema tutamsupport Raila Odinga akuwe kinara wa muungano wa NASA. Lakini sasa, mnajua mkienda kwenye mpira na kila wakati kocha akiunda lineup, timu yenyu inafungwa bao. Kila wakati kocha akiunda lineup, timu inafungwa bao. Sasa si mpaka kocha ageuze lineup kidogo? Ndiposa sisi tunamuomba. Kavindanĩ kau nake mwene kĩvĩla wa kĩama kĩno, Kelvin Lulani, nĩwaweta kana ona kwĩthĩwa kwĩna ngwatanĩo syendee na kwĩyumĩlya sya kĩũteti, mo ta meyumĩtye kũĩkĩĩthya kana ndongoi ya kĩama kĩĩ, Musalia Mudavadi, ta wongama kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũkĩte. Sisi tumekuja kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko kwa debe mwaka 2022. Sisi kama chama tulishapitisha kwamba yeye ndiye atasimamia urais. Lakini hivi tunatembea tukitafuta marafiki walio na maono ama mawazo sawa na sisi. Ndipo mmeona kunakuja Okoa Kenya, tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na Mheshimiwa Gideon Moi, tuko na Mheshimiwa Wetangula. Na tunatafuta wengi, na hiyo ndio mojawapo ya shughuli yetu kuwa ndani. Nataka tuchague kiongozi bora na si bora kiongozi. Ndeto syake syakwatwa kw'oko nĩ ndongoi ingĩ sya kĩama kĩĩ kya ANC, evo seneta mũsakũe kuma kauntinĩ ya Baringo, Petronila Were. Hapa kupigia Musalia Mudavadi debe na chama cha ANC debe na kuwakumbusha ya kwamba Musalia Mudavadi atasimama kiti cha urais katika chama cha ANC. Huo mjumbe mumeupokea? Kwamba sasa uongozi wa nchi hii umekaribia kupitia Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ombi letu tu ni mjisajili kuwa wanachama na mjitokeze kupiga kura wakati ukifika wa kupiga kura mwaka ujao. Ũũ woka mĩthenyanĩ mĩvũthũ ĩtina wa Musalia Mudavadi kũweta kana ngwatanĩo ya NASA ta ngwatye, ũndũ ũla ũkwonany'a kana ngoo syoo siyĩ nthĩnĩ wa NASA. Nake Stephen Kalonzo wa Musyoka nũnawetie kana ta wĩyũmbanĩtye na ta wĩna vinya wa kũũngama e weka kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũkĩte. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu nĩyo yĩtumĩte nĩũkũlya kwa woni waku kana ngwatanĩo ya NASA nĩkwatene kana nĩyathelile. Ũtũmani waku mũkuvĩ nĩ kwĩsĩla 23915. Tũsonge na mbee. Mũsili mũnene wa makoani Justice Martha Koome nĩwaasya kana ĩvinda ĩte vaasa yũkĩte, Akenya makethĩwa mayandĩkĩthya makoani moo kũndũ kũla kũvathĩtwe nthĩnĩ wa Huduma Center. Kwĩanana na Koome, kĩĩ nĩ kũtetheesya kwongela makoani ala maandĩkĩthĩtw'e kĩ matukũ aa, vala mĩvĩa kĩvathũkany'o ta ĩla ya ũkunĩkĩli kana DCI, ya ũsikatani kana DPP, na ya kũkitana na ũlũsani kana EACC ĩketha ĩtonya ũkwata maũvoo ĩũlũ wa makoani aa. Benjamin Mwaka nĩethokete kyathĩnĩ kĩla Koome ũkũneenea maũndũ aa na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ene nthĩ yu makethĩawa matonya kũtambũka maovisinĩ ma Huduma Center na kũandĩkĩthya makoani moo kwĩsĩla nzĩa sya matukũ aa sya mĩtandao nthĩnĩ wa amwe ma moalyũku ala mũvĩa wa ũsili wa makoani ũvanĩe kũtwaĩĩsya nthĩnĩ wa mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte. The Ministry of ICT has offered to help us establish a desk at Huduma Center as the judiciary for citizens to do their filing at Huduma Centers. And to us, that is a great milestone. Mũsili mũnene wa makoani Justice Martha Koome aineena ĩtina wa kũkũsĩĩa ũmbano wake wa mbee na ene syanda onthe maũndũnĩ ma kũĩmĩa wĩananu nthĩnĩ wa ũsili, nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩkĩwa mwathanĩ wa mbee no kana kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa mĩvĩa yĩyũngamĩe. And since I became Chief Justice in less than 2 months, I've been speaking passionately, appealing to all the actors in the administration of justice that we must deliver efficient services to Kenyans. We must reduce the waiting time. We must reduce the backlog of cases that are pending in our courts, and there are many. Ũmbano ũũ wĩetete vamwe minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, mũnene wa ũkunĩkĩli wa syĩko sya ũmamai, DCI, George Kinoti, mũtongoesya wa ũsikatani silikalĩnĩ, DPP, Noordin Haji, mũnene wa mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani wa EACC, Twalib Mbarak, mũnene wa volisi, Hilary Mutyambai, mũnene wa mĩao, AG Kihara Kariuki, mũsili mũnene wa makoani Martha Koome, katĩ wa maovisa angĩ. Aa onthe nĩmaĩkĩĩthya kana ngwatanĩo noyo yoka ĩtonya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata wĩananu nthĩnĩ wa kũmantha haki ũsilinĩ wa makoani. The work from administration justice starts from police. And when police is effective and efficient, the work becomes easier upward up to the tailor end. We are committed to fighting corruption here in Kenya, and we take note that it can be a threat to our very existence and the national security of our country, and that we will pull up our socks and ensure that it does not take root and threaten the existence of this very country. Let us not leave office. Let us not leave this world and have great accolades on our graves. You served as this, you served as that, but you did not render justice to Wanjiku, which is why I was appointed and given this privilege to serve. Ngalĩkonĩ yake, Doctor Fred Matiang'i nake nĩwaweta kana yĩla kwĩna ngwatanĩo na mũuo, ene nthĩ nĩmathũkũmaa na kwĩkalany'a mate na wia. Aiweta kana mũuo na ngwatanĩo katĩkatĩ wa mbonge syonthe sya silikalĩ nĩ kĩndũ kya vata nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwa ene nthĩ. We do not intend, and on this particular one, I can authoritatively and confidently speak on behalf of the executive branch, although I'm not the spokesman of the executive branch, it's His Excellency the President, that there is no intention on the part of the executive branch to encroach on the independence of the judiciary. But we must be reasonable people and work and support the judiciary as we intend to do. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaũnti ya Makueni Kivutha Kibwana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũthokie wadini ya Ngũũ Masũmba kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ, na nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, ateti me kĩvathũkany'o nĩmonekie maimelelya mata kĩvĩla kĩla kĩnatiiwe nĩ mũtũtia Harrison Ngũi. Ngewa ĩno nĩkwĩtha ĩkũkĩa na Kennedy wa Mũlinge nyie, na mbũthyũthyũ ũmwe nĩ vaini nĩnzyokethetye twĩthĩane na maũvoo kauta. Ĩndĩ anotũma ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, ũndavye kana kwa woni waku, ngwatanĩo ya kĩũteti ya NASA yĩ ovo kana nĩyathelile. Twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nthĩ ĩno ĩkavĩta, ĩndĩ ndeto ya Ngai ndĩkaavĩta. Na ũũ nĩw'o Yeova Ngai ũnũkwasya, kũikethĩwa na kũumwa ĩngĩ kwa Akamba. Kwatĩanĩa nake Reverend Lazarus Musyoka kuma kanisanĩ wa ATG mũsyĩnĩ wa Masaku, kĩla wakyumwa saa 1 kũvika saa 2 sya kĩoko, aikũĩthya na ndeto yĩ thayũ, ndeto ya Ngai, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Basi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masaku. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga. Twambata. We yu nĩwĩsĩ vau vanyungĩte ũndũ ndesĩ nĩ mwanenyu. Yu nĩsiwe mũndũ mũka ũmwe akatata ũngũnĩa kĩswe bwana bibi nĩkw'a kĩ. Nĩkw'a kĩ. Twĩthae na atavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya Lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600245 na ũitũma kwa 811. We wĩ mũsyai kana mwana ũkũmantha college? Wĩ mũthokye Trans-Africa Accountancy and Management College ũla wĩ Thika. Ĩyandĩkĩthye wosani ũla ũendee wa certificate na diploma nthĩnĩ wa CPA na accounting, hotel na catering management, information communication technology, IT, electrical engineering, plumbing, hairdressing na beauty therapy, fashion na design, community development, computer packages na ingĩ mbingĩ. Nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũkwata attachment na mawĩa. Nĩtwaanĩisye mawendekethyo ma mũvĩa wa kĩsomo na ũima wa mwĩĩ. Twĩ na kũndũ kwa kũkoma kwa amanyĩw'a ma aũme na ma aka. Kwa maũvoo mbeange tũthokee sukulunĩ witũ ũla wĩ Nelion Center, ngolova ya kana, Thika Town, kana tũvikĩe kwa WhatsApp kwĩsĩla 0722518307. Trans-Africa Accountancy and Management College, developing people, inspiring future. Nĩ mũvea na ndaĩa mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwenda na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Mathioya kauntinĩ ya Murang'a nĩwasya kana ũsindani wa kyama kya Jubilee na kĩla kya UDA nĩ wĩ ũnyuvani kana nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini wa Kiambaa wĩ ũsindani wa kĩũnyanya. Ruto nĩwasya ũnyuvani ũũ ndwĩ wa ũsindani o ũthokanu na ũndũ andũ aingĩ mekwĩsilya. Hata kule Kiambaa na Muguga, watu wengi, hasa vyombo vya habari, hawaelewi ni nini inaendelea huko. Wanafikiria ya kwamba ni huyu versus the other one, ama ni kundi hii versus the other one. Ile inaendelea pale ni a friendly match kati ya chama yetu ya sasa ya Jubilee na chama yetu ya future ya UDA. So, hakuna shida hapo, hiyo ni maneno tu ya kawaida. Na unajua watu wa Kiambaa tuliwafanyisha mtihani mgumu sana, to choose between the present and the future. Na wakawa ni watu werevu, watu wa Kiambaa na Muguga. Wakasema, "We have business with the present, tutapatia kiti ya Muguga. Na pia tuko na mpango ya future." Wakapatia kiti ya UDA kutoka Kiambaa. So, si mnaona ni watu wamejipanga? Wamepanga maneno kabisa. Sasa ikawa, kulikuwa watu wengine wanatafuta win-lose. Lakini watu wa Muguga na Kiambaa wakaamua win-win. Si namna hiyo? So, mambo hiyo ni sawa. Sasa tuendelee. Na hata ile mzuri zaidi, walitumalizia ile kazi BBI ingefanya. Ilikuwa imesemekana BBI ndio isaidie sisi kusitokee fujo baada ya uchaguzi. Sasa watu wa Kiambaa na Muguga wametuonyesha ya kwamba inawezekana ifanyike uchaguzi, iishe, hakuna fujo na watu waende kazini. Kwa sababu moja tu, sio lazima ubadilishe katiba ndio kuwe na uchaguzi wa amani. Hapana. Ni ule ambaye ameshindwa akubali ya kwamba ameshindwa. Basi maneno inakuwa sawa sawa. Yule alishindwa Muguga, alishindwa na kura 27, lakini alikubali. Yule Kariri Njama ambaye alishindwa hapo Kiambaa, pia amekubali na mambo imekwisha. So, wale watu wanasumbuanga sisi wakati baada ya uchaguzi, wanaenda kufanya maneno, wanaleta fujo mpaka wanafanya swearing in. Sasa wamepata masomo hapo Muguga na Kiambaa. Hiyo ndio maneno inatakikana iwe inafanyika. Kenya itaendelea mbele, hakuna haja ya kusumbua katiba. Twauma Murang'a, tũithi kauntinĩ ya Kitui. Mbunge ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala wa kũleana na ũtavi wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno ya Kitui. Kĩĩ nĩ kumana na mwene kĩvĩla wa mbunge ya Kitui maũndũnĩ ma mawĩthyũlũlũko Jacob Kavolonza, MCA wa wadi ya Mũĩ Mwingĩ ya Katĩ, kaunti ya Kitui kũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kaunti ĩĩ, mũtalatala ũla ũnakwatiwe mbau nĩ Johnson Kanando, MCA wa wadi ya Mumonĩ. Onesmus Kyalo nĩwe ũkũtũnengelelya ngewa ĩno. Ũtavi wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui no ũendee na kwĩkinyĩĩa, o na kwĩthĩwa wakũniwe mũngũ nĩ ngavana wa Kitui Charity Ngilu. Yu mũtalatala nĩwavikw'a mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ mwene kĩvĩla wa mbunge ya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko Jacob Kavolonza, ũla nĩ MCA wa Mũĩ Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, na wakwatwa mbau nĩ Johnston Kando, ũla nĩ MCA wa wodi ya Mumonĩ. Order. Order. Member approves the motion. Ũtavi wa kĩthangathĩ wĩwetwa ta wĩkathĩte mũno ũsĩnĩ wa Athi River. Kavolonza nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na mũvĩa wa NEMA kũseũvya mĩao ya ũtavi wa kĩthangathĩ. Mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtwĩ na motion kana kwete report mbunge ĩũlũ wa kũutwa kwa kĩthangathĩ. O kĩla mwĩsĩ kana nĩkyaminie kũkũnwa mũngũ nĩ ngavana waitũ wa Kitui County. Na committee ya environment kana ya mawĩthyũlũlũko nĩnathyũkie katĩ ka mbũsĩ mbingĩ, mbũsĩ vakuvĩ itano, nĩmendie Athi River, mauma vau mathi Kĩromboko, masyoka mathi Kĩvou, kwona ũndũ ũuti wa kĩthangathĩ ũendeesye. Na twathi kũu nĩtweethĩie mbũsĩ mbingĩ mũno mũno, hasa hasa ta ũsĩ wa Athi River nũkuĩtwe kĩthangathĩ kingĩ mũno nĩ andũ ma vaa Kitui, amwe makwatanĩe na andũ angĩ kuma nza. O ĩngĩ nĩwaumbũla kana ala meũtava kĩthangathĩ kĩĩ mena mavalũa kuma kũla kwĩ minista wa mawĩthyũlũlũko silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ matava kĩthangathĩ kĩĩ ta meũtwaa nza wa kaunti ya Kitui. Lakini vaa Athi River nĩvo ũkui wa kĩthangathĩ ũendee mũno na kaninga kĩthĩa kya mũingĩ. Kwoou recommendations sya committee yakwa nĩ kana Kĩthangathĩ, mũũngũ ũsu nĩwaĩle kũendeea, nũndũ government ya Kitui County nĩyo yongamisye, na twakũlya pia minister wa environment ongamye kũnengane mavalũa vyũ ala ũnengete andũ ala kwasya makwenda ũkua. Kya katatũ, kĩla mbunge yamina kũkũlya komitii yakwa yĩke, nĩ kũete mĩao kana mũtalatala wa kũũngamya ũkui wa kĩthangathĩ katika Kitui County. Na o ũndũ mwamina kwĩw'a katika mbunge pia, ve amemba makwasya, twamina kũete mbili ĩsu, kĩthangathĩ nĩtũkwĩtĩkĩla kĩkuwe, nĩkwĩthwa twĩthwa twĩ na mũtalatala. Na kĩla ndonya kwasya, nĩtũkwatĩanĩa na mũvĩa wa NEMA wĩthĩwe nĩmatũtetheesya kũseũvya mĩao ĩsu. Order, Honorable Nganga. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kivu wa kĩsio kya Mtito wa Ndei Kibwezi ya wumĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, Paul Luvai, nĩwakũlya ene nthĩ ala methĩĩtwe mayanangĩwa mali yoo nĩ nyamũ sya mũtitũ wa Tsavo mathũkũme vakuvĩ na silikalĩ nĩ kenda methĩwe matonya kũtũngĩwa lato wa mali yoo. Aineena valasanĩ wa ene nthĩ kĩsionĩ kya Mĩsũnĩ, Luvai nĩwaasya nĩ ũseo ene nthĩ makaatĩĩa mĩtalatala ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩmakwata ndĩvi yoo. Kennedy Mũlinge e valasanĩ ĩno. Silikalĩ nĩkwete mũvango wa compensation, ũla so far ve andũ mathĩte makwate masyĩtwa moo ma kũĩvwa. Na o vau, ve andũ angĩ maendee nosa mwanya waenda kwĩthwa meetavya ene nthĩ syĩndũ ila itaĩlĩte na maimakenga me na nia syoo itekũeleeka. Kĩla no makũlya mwene nthĩ maikatate kwĩsya kũkengeka. No ũseo ketha mũndũ ene ĩkũlyo ũkuwe nayo, nũndũ kwĩ na maovisi ala maele me kũu nthĩnĩ wa grassroot. Mwene nthĩ ati ovisinĩ akũlye kĩla waĩlĩte nĩ ũkũlya. Kũla kũngĩ andũ mateũkwatya, twasya moke maovisinĩ maitũ tũmaelesye. No makethukĩĩsye nzeke ila syĩ kũũ nza na andũ amwe me na nia nthũku ya kwenda ũvakanga serikali matove, ya kwenda ũvakanga atongoi maitũ ala twĩ namo matove. No ũseo maatĩĩe, nũndũ maovisi mevo nũndũ wa kĩu, mooka nĩtũmatetheesya. Eka ngũlye andũ maitũ, ngewa ĩno ya claim mausũasya nũndũ wa compensation maĩwa nĩ syĩndũ syoo kwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Mũndũ ndakese kwona claim ona ethĩwa kĩnini. O tondũ nĩthĩĩtwe ndimakũlya, kĩla ĩvinda yonthe waĩwa kĩndũ kyaku, wethĩwa nĩ nthooko, nĩ ndengũ, nĩ mũvya, nĩ nzũũ, usũsya claim. Ona ethĩwa nĩ kya mbesa syana, ethĩwa no kya 100,000, o 200,000, o 50,000, ona kana ona 30,000, kana ĩtangi yaku yamina kũtonywa nĩ nzũũ, lasima usũsye. Twaĩle nthĩ tũyasya kĩsionĩ kĩĩ kya Mũtitũ wa Ndei. Yes, nĩtũũneena na mũnuka, tũyasya kwĩthĩĩtwe damage nene. But tũkewa tũ prove kana ve damage ĩsu nene, tũivo, nũndũ andũ claims sitũ nĩ nini vyũ. Ila ikũĩvwa nĩsyambĩĩe kũĩvwa. Makueni County ĩĩvwa around million o 200, lakini Mũtitũ wa Ndei twaĩle nthĩ tũyĩĩvwa over 5 billion, nũndũ kuma 2013, 2014 kũvika ũmũnthĩ ũũ, vekĩtwe ngalama nene mũno andũnĩ maitũ. Na kĩla season andũ nĩmeũkosa, makaketha vathei, nũndũ lĩu w'onthe w'onthe wĩ mwanange. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũkũlya andũ maitũ, especially ala methĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ kya Mũtitũ wa Ndei, Kathekanĩ na Kambu, the lower region, kũla nzũũ syĩkĩte damage, andũ methwe me extremely careful. Ũndũ tũkũ understand, ve andũ makwete kwĩ andũ meũmatwaĩa claim vandũ. Lakini ĩla ũkwĩwa nĩ mũndũ, nengana 1,000, 2,000, kana nĩ kana ũtwaĩwe wote. Na vaingwa ovisi matwaa, yo metwaa ovisinĩ wĩva? We need also to understand, na no twĩĩta andũ maitũ, ona ma CID, ma investigate kĩndũ kyu. Nũndũ vaa mũsyĩ ve iveti ngũũ, ve mĩsyĩ ĩngĩ yĩ na syana vulnerable, ve na syana ndiwa, asyai moo nĩmeetiwe, maĩ na claim, na mũndũ osa claim ĩkw'o enda ũkũtwaĩa wote. Yu wote vu matwaa nĩ va, na vaingwa ovisi meũtwaa. Kwoou please, let's be careful, tũikese ethwa tũikonewa. Ngewa ĩsu kwa ũliku, Kennedy Mũlinge kuma Kibwezi nĩwendee na ũmĩatĩĩa, na nũkwĩtha ĩndĩ nĩwendee na ũmyũmbany'a, nũkwĩtha aitũetea o tũendee na vilingi wa maũvoo. Tũsonge na mbee kumana na kula nini ila itwaiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo Kiambaa, kauntinĩ ya Kiambu, John Njuguna Wanjiku wa kyama kya UDA nĩwe ũsindie ũnyuvaninĩ ũũ mũvyũ, aatĩĩwe nĩ mũsindani wake wa vakuvĩ wa kyama kya Jubilee, Karanja Wainaina. Njuguna asindie na kula 21,773, nake Karanja e mũatĩĩe kwa vakuvĩ na kula 21,263, vala metianĩte na kula 510 syĩ syoka. And wish him all the best. kwanza juu ya kamera. Yes, yes, yes. Okay, you have the camera. And also take also this opportunity to thank the Kiambaa people, you know, for believing in me, in giving me their votes and entrusting them to me so that I can lead Kiambaa in the next one year. The other thing is also to thank the members of parliament, friend of mine who have been very supportive to this cause. And also take this opportunity and thank the deputy president because he also believed and he's also been a very supportive system for us as UDA party and as a hustler nation. And again, I want to echo what Wafula Chebukati said in Juja, and I say it here. We want to see an end to militarization of our electoral processes so that elections come and go and we discuss about it the following day as if nothing happened. If God has destined that William Ruto will be the fifth president of this country, you can only ask how you are going to live under that presidency, not whether you are going to live under that presidency. My brother here is now the MP-elect for Kiambaa through God and the people of Kiambaa. I just want to say to those that think that they have all the power they imagine they do, that no power is mightier than the power of the people and the power of God. Even after duress, even after serikali inatumia nguvu yake, even after money, you remember yesterday, money was raining here like fog. Money was raining like thunderstorms. Watu wakachukua pesa, wakakula, kwa sababu ni tax yao, kufika kwa ballot, wakapea John Njuguna Wanjiku, kwa sababu ndio kiongozi ambaye waliweka kwa ratili, wakaona anaweza wapeleka hapo mbele. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Kiambaa yĩnenga mwanya wa kwamba ũthyũmũa vaini. Endeea na ũtweet at Mũtongoi TV KE, Director Mwema, hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo, 23915 nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Nĩnũkĩte, twĩthĩane o vaa, ngũnenge maũvoo kauta. Ĩkũmbĩ ya siasa. Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu, tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanywa namna gani? Tĩĩvanga tĩkĩ kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitment has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme, a Mũtũa, a Mheshimiwa Kĩvũtha Kĩbwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩyone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise, o namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũndũ wa mũndũ awĩkaa na ngoo ĩmwe, atasukumĩtwe nĩ mũndũ, asukumanaa naw'o nginya ũkesa kumĩlya mũthya. Nambĩĩe kwina nĩ kana kanini, lakini inyakwa ndamanyaa kana ĩ kĩnengo. Nake ũũ vaa etawa Timothy Mũtĩsya wa DC, ũla wĩ inengo mbingĩ vyũ kuma vaa Ũkamba witũ. Hey, nyie too wakwa ũkĩtie ũthela tafadhali. Nekalaa o ngina ũkĩsethĩa my mom. Ũũ wĩto nĩwe wendaa wa mbee. Ũũ wĩto. Na kemba wenda kwina ũũ wa gospel. Walĩte kwema kĩndũ kya mbee, ũmũtangĩĩe. Dharau sana, wamenifika koo pia, lakini siku moja watanivulia kofia. Ũndũ ũũ tũwĩtaa kĩnengo. Kĩnengo kĩtũmĩawa kwa nzĩa mbingĩ, kwa ũmanthi wa mbesa kana kwĩtanĩthya. Ũkamba nĩ nthĩ ya inengo, inengo kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o kwina. Kĩla nooka kũvoya, nĩenda Tata ũnzũngĩe. Oh, tunalia kwa sababu ya corona. Ah, Mungu Baba. Kũsola, kũsemba, na inengo ingĩ mbingĩ. Ĩloele kĩlungu kya inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũmpovete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũngwatia we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngũmbaũ Edition. Wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, kĩũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa moja na nusu kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩmbwa nithyĩ, nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩ nthĩanĩ. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvoka ĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyatie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nye ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsye namba 5600247 kwa 811. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũendeea kwĩkala vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũsonge na mbee, tũthi kĩsũanĩ. Mũvea wa syana kaũntinĩ ya Mombasa nĩwumisye wĩtano kũla kwĩ asyai kũĩkĩĩthya nĩmesĩ mĩendele ya syana syoo kavindanĩ kaa sukulu ivingĩtwe. Kĩĩ nĩ kumana na kwaa kwa syana kwĩkũmbĩla isio mbingĩ vaa Kenya. Philip Nzenge, mũnene wa mũvĩa wa syana, nĩwataa asyai kwĩthĩwa me metho kũĩkĩĩthya kana syana syoo syĩ ũsũvĩonĩ nĩ kenda isyoke sukulu syĩ nima. Angela Musee nĩwe ũkũtũnenga ngewa ĩno. Ovisaa wa syana kauntinĩ ya Mombasa, Philip Nzenge, nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa me metho na kũsũvĩa syana syoo nĩ kana kwĩsianĩa na mĩisyo. Aineena na Mũtongoi TV ovisinĩ wake, Nzenge nĩwaweta kana asyai ta maĩlĩte kwĩkala na syana syoo nthĩ na kwitaa nĩ kana kwĩsianĩa na mbanga ila itonya kũete mĩisyo kwoo kavindanĩ kaa sikwĩthĩwa mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga sukulu. Nĩenda ũkũlya ekali ma Mombasa mwĩthĩwe mũsyaĩĩsye mũno, o na ĩvindanĩ yĩĩ sukulu siendee na kwĩyũmbanĩsya kũvingwa. Nĩtwaĩle kwĩthwa nĩtwĩyũmbanĩtye kũsũvĩa syana, nĩkwĩthwa kũvingwa kwa sukulu kwĩnamaanisha kana maisha nĩmathela kana nĩmavingwa. Kwoou nĩtwaĩle kwĩthwa twĩ ready, na nĩenda ũmũkũlya ekali ma Mombasa, ĩla sukulu syavingwa, we ta mũsyai, vika sukulu wose kana kaku. we mwene, na ũthi nako, na ũvike nako mũsyĩ, na wĩkale nzĩ nako, ũkanenge motao, na ũkavundĩsye, na ũeleanwe nako kana kwĩ na mbanga ya yũkie ĩla ĩtonya ũtuma kavikĩĩa kwasya thayũ wako kana kũete thĩna mũnene katĩ ka mũsyĩ wenyu. O ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ asyai ala manengae syana syoo wĩa wa kũthiũũkya syĩndũ sya ũta, aiweta kana ta kaĩlĩte ũnengwa mwanya wa kũthũmũa na kũtethya wĩa wa sukulu. Alimũ nĩmanenganae wĩa wa kwĩnũka naw'o. Ĩĩ ti ĩvinda yaku kũnenga kana kathiũũke nthĩnĩ wa taoni ya Mombasa, kaithoosya njugu, kaithoosya kĩw'ũ, na kakwĩka maũndũ ala angĩ. Ĩsu natia, wĩa ũsu nĩ wa mũsyai, na manya kana mĩao ĩvo nĩ kwondũ wa kũhakikisya kana nĩyasũvĩa kana kaa, nĩkwĩtha nũtũlie mwĩao wa syana ũla wasyaa mũsyai kĩla ĩvinda e na wĩa wa kũĩkĩĩsya kana nĩwe wavikĩĩa kũsũvĩa kana, lakini ti kana kaendaa ũmanza lĩu nĩ kwondũ wa mũsyai. Kwoou asyai, ĩthai mũimanya kana ethĩwa ũkavĩtũkana na ũtao ũno, mwĩao wa Kenya wa kũsũvĩa syana sitũ ũkavikĩĩa kũũkwata na kũũkũmĩa ũndũ vaĩlĩte. Kavindanĩ kau nĩwakũlya asyai methĩwe me metho kũsianĩa syana syoo na syĩko sya kũvukw'a ila syĩkathĩĩte mũno vaa Mombasa. Tũsũvĩe syana sitũ na syana sya eĩtu, tũisũvĩe mũno nĩ kwondũ wa kũvukw'a na kwĩkwa mĩthũmbi ĩla andũ amwe mayumĩtye nĩ kwondũ wa kwananga kĩsasi kĩla kĩvo. O vamwe nũu, kana ka kavĩsĩ, ve maũndũ maingĩ makwĩkwa nĩ angĩ o ala mamo maendaa na kũmanza imwana sya mavĩsĩ na kũmeka maũndũ molanĩlye. Na etha tũkeka ta ũu, tũketha twasũvĩa syana sitũ. Ithyĩ ta silikalĩ, nĩtũkwenda kũmwakikishĩa kana nĩtũyumĩtye nĩ kwondũ wa ũsũvĩa syana. Na etha kwĩ ũndũ wĩkĩka ũtesĩ ũndũ wĩka, kũna simũ nambanĩ ĩla ũteĩva. Ũkakũna mana watũmĩa lainĩ wa Safaricom, 116, na tũkavikĩĩa kũmanya mavata maku onthe na tũkasũvĩa kana kaitũ. Nĩwaweta kana ta silikalĩ ta mena mũvango wa kũsũvĩa syana sya mĩtaanĩ, ta kwinenga mawĩkalo na kũĩkĩĩthya kana nĩsyakwata aki ya kĩsomo ta syana ila ingĩ, aiweta ta mosete syana 52 na kũsyumya mĩtaanĩ. Ĩkalaa ku, twĩ na kĩlungu kĩseo kya silikalĩ kĩtawa Street Family Trust Fund, na mĩtũkĩ nĩtũkwĩthĩwa na meeting namo vaa Mombasa, nĩ kenda tũsisye nĩ nzĩa syaũ ila tũtonya kũhakikisya kana andũ ala mekalaa mĩtaanĩ na syana ila syĩ ku nĩmanengwe aki syoo o ta Akenya onthe. Nĩtũkwĩthĩwa na ĩtambya yĩ mwanya ĩla tũkwĩta Street Families Agenda in Mombasa County, kana mĩtalatalo ya kũsisya ũndũ ala mekalaa mĩtaanĩ ve syana sitũ ũndũ meĩthĩwa makwĩkala. Tũikunĩkĩla maũndũ ma kĩsomo kyoo, tũisisya maũndũ ma ũima woo, tũisisya maũndũ ma kĩla maĩsaa, tũisisya kũla makomaa, nĩkwĩtha isu syonthe nĩ aki sya kana na nĩ aki sya Mũkenya w'onthe. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. O tũikwata ngewa ĩngĩ ĩvw'ana ĩsu ya Angela nĩ kana Pastor John Mwendwa, ũla ĩngĩ nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya sukulu wa Valley of Grace School, nĩwakũlya asyai methĩwe me metho kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ sukulu ivingĩtwe. Kĩĩ nĩ kumana na kwĩthĩwa na syĩko sya syana kũtekwa nyara na ingĩ kũawa kavindanĩ kakuvĩ kavĩtu. Lina Mũsangi nĩwe ũkũtũnenga ngewa ĩno. Asyai mũsyĩnĩ wa Mwingi nĩmakũlw'a mekale me vakuvĩ mũno na syana syoo kavindanĩ kaa masukulu mavikĩe kũvingwa. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ Pastor John Mwendwa, na ũla wasya kana syana syĩ mũisyonĩ mũno ĩvindanĩ yĩĩ kumana na syĩko mbingĩ sya syana kũtekwa nyara na kũawa. Twĩ twakomana wa sukulu, tũivinga sukulu, na nenda kũneena ĩvinda ta ĩno, kwĩ na maũndũ mengĩ mendee ma syana kũtekwa nyara, sikũthi sikũawa, kwĩtĩkw'a nzakame kwa syana. Nendaa kũnengane advice yakwa kwa asyai me vala vonthe mũtekwa mũmbĩthukĩĩsye. Ĩvinda ta ĩno syana syanengwa mwanya syenũka, ndũkaeke mwana waku ethĩwe aithaũka na e vandũ ũtesĩ vala wĩ. Ĩngĩ, vasta ũũ nĩwasya kana ũthaithi wa ũimũnĩ nĩwĩkinyĩĩte mũno, othingĩlĩĩla kana asyai maĩle kwĩthĩwa mesĩ vala syana syoo syĩ kĩla ĩvinda. Kana athi akethanie kũndũ ũtekw'o, nenda kwosa mwanya ũnasie nũseo wĩkale na mwana waku. Syana nĩtũkwĩsĩwe mpaka kũndũ Tanzania syathi ũtewa kũndũ kũngĩ, kwĩna ũthaithi wa ũimũnĩ mũna, na kwĩna nzakame syĩtĩtw'e kuhusu syana. Kana kethĩaa kate na mavĩtyo na ke innocent kwa nzĩa ĩngĩ, na nũseo kĩla mũsyai ethĩe esĩ ĩvinda ta ĩno, kĩla saa, kĩla ndatĩka, wĩthĩe wĩsĩ vala mwana waku wĩ. ve na vata wa kũsũvĩa syana ĩvinda ta ĩno. Ĩvinda ĩla kana koa twĩsĩ nĩko Uhuru wa ũnĩ, twĩsĩ nĩko Kalonzo wa ũnĩ, kana nĩko ngavana wa ũnĩ. Tũtonya kũtila maisha ma ũnĩ ma syana kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Na kana mũsyai, nĩwe wĩna majukumu, nĩwe waĩle kwĩthĩa ũisisya kana kaku kĩla ndatĩka. Ndũkeke kana ndi wako sũsũ nĩkatonya kũthi kamwĩvitha, na ũketha ndũnamanya. Kwoou nenda kumya ũndũ ũno ngwasya kana nũseo tũkethe twĩsĩ nithyĩ twĩna majukumu ma syana sitũ. Ndũkanengane kana kaku vandũ ũtesĩ, na ndũkamine saa kana ndatĩka kana nusu ĩsaa ũtesĩ vala kana kaĩ. Tafadhali, tafadhali, asyai maitũ, Ũkambanĩ kw'onthe kũla twĩ, twĩkĩe vitii kĩla ĩvinda kũsisya syana, wĩthĩe syana nĩtwamanya vala syĩ, o na ethĩwa nĩ kũthaũka syĩũthaũka, kasyĩthaũke vakuvĩ. Ngũripotea vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na nĩw'o tũsũvĩe syana sitũ, tũsonge na mbee. Minista mũtetheesya mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ, Doctor Mercy Mwangangi, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũtambũkie kauntinĩ ya Tharaka Nithi. Aineena kyathĩnĩ kya kũvingũa sivitalĩ wa mbio kĩsionĩ kĩĩ, nĩwakũlya Akenya meyandĩkĩthye na bima kana insurance ya ũiiti. Mercy nĩwaweta kana kũvika vu andũ milioni 1 nĩmaminĩte kũiyandĩkĩthya. If you have an NHIF card, if you have access to that card, that card offers you one annual check each year. And it means that this financial year is coming to an end. We started the new one. All of you here, if not by virtue of where you work, I'm sure have access to an NHIF card. That NHIF card will be able to check for you when it comes to your blood work. We'll be able to check your iron levels, anemia issues. Women, you'll be able to access a breast examination. Men, you'll be able to access a prostate examination. So every time we sit and we allow that benefit to go unutilized, you're actually being unfair to yourself. To launch or to improve access to renal services. And why this is especially special for me is because this touches on the UHC program, and I'm happy that most people who've come on this podium have talked about the idea of ensuring that we actually provide health services for all Kenyans. And what we are doing, particularly in national government, is that we are rolling out the UHC program, and the UHC program will involve a set number of Kenyans accessing a benefit package, and we are actually going to enroll poor households who will not be able to pay for themselves to get into this program. And the chief officer was here today. He's spoken of the 12,000 families in Tharaka Nithi who are already in this program. Countrywide, we now have 1 million families who are in this program, and we are hoping to expand this in the coming years to the point where very soon, Kenya, every Kenyan will be walking around having an insurance card. And really, that is one of the steps that's very important when it comes to improving access to care and health services. And the rise in these non-communicable diseases in Kenya, throughout the world, poses a threat to human health, accounting for close to 27% of deaths that occur and almost 50% of total hospital admissions. Mũmbunge wa Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui kwĩsĩla ũneenany'a wake na ene nthĩ kũya Mĩgwani nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kana nũkwatĩĩa na mũvĩa wa itheka vaa Kenya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala maisye malĩ yoo ĩvindanĩ ya waki wa lelũ wa Kibwezi kũthi Kitui nĩmwaĩvwa malĩ yoo. Lina Mũsangi nĩwe ũkũtũnengeleelya ngewa ĩno. Mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngũsĩ Ngũna nĩwamaĩkĩĩthya ene nthĩ ma isio ila lelũ wa Kitui Kibwezi ũkwĩthĩwa ũũvĩtĩla kĩlĩo mbungenĩ kyake kana andũ ala mĩũnda kana nyũmba syoo syũkimwa kwondũ wa ũseũvyo wa lelũ ũũ nĩmovikĩĩe kũĩvwa. Onenea sokonĩ wa Mĩuanĩ, Ngũna nũmakũlisye ekali aa mavikĩe kũandĩkĩthya syĩndũ syoo syavikĩĩa kũkimwa, akwasya kana nũkwatĩĩa kwa National Land Commission ekali aa mavikĩĩe kũĩvwa. Mũyumbe ũũ ĩngĩ nĩwaisye kana andũ ma kĩsio kyake maikathĩnyw'e kana harassment, o tavya injinia ũla ũũngamĩe lelũ ũũ avikĩe kũnenga ĩvinda ala maĩle kũthama. Hamjambo. Yangu ni kuwakaribisha hapa. Ĩngĩ nĩwaisye kana matinga asu makwĩnza lelũ ũũ nũkũneena na mainjinia aa mavikie kũmavukũĩsya mũnanda wa mĩw'anĩ nĩ kana ekali aa matetheke na kĩw'ũ kwa wingĩ. Kĩvalũa kĩũkũnwa, na nĩnĩthĩĩtwe ngũsisya ngwĩthĩa. Lelũ ũũ na ũla yu ũseũvĩtw'e kwa kĩlomita 192 nũkũendeeswa ĩngĩ mbaka kĩsionĩ kya Mbondonĩ na wĩkwatĩsw'a kũthela mweinĩ wa nyanya mwaka twendete. Ũendeesyo wa lelũ ũũ kuma kĩsionĩ kya Mũtongunĩ mbaka Mbondonĩ nĩ kĩlomita 34, na vala ũnongeliwe kĩmanza kya bilioni 3 nĩ kana ũvikĩe na kũthela. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi kuma ũthũĩlonĩ kana Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩyo ĩkũtũete mũthya wa vilingi wa maũvoo. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩũkũlĩtye kwa woni waku ta mũndũ kana ngwatanĩo ya NASA nĩyathelile kana yĩ ovo. Ũmbĩte Mũtongoi, ĩkũlyo yaku nĩ ĩseo, NASA imenaswa, haiko tena nĩ Christine. Ũkasyoka ũkambĩa ngwatanĩo ya NASA nĩyathelile mwa nĩ Junior kuma Kĩteng'ei. Na ĩndĩ ũkambĩa vai kĩndũ kĩtawa NASA Kenya, Oscar Mwashi mũteule Mwingĩ Mathiakanĩ. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kwa nzĩa ya meko. Twamba kuma Lavanza twĩsye andũ mauĩte kyaũ, nĩtũsyokethya saa 3:30 tũkũete vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane saa isu.